72 kuman ko ci jo okene dong obedo i palament mwaka jo okene dong obedo i palament mwaka aparabic mwaka pyeraryo gin na Mapenduzi tye atimo nongo pe otimo kuman ko ento ka iwinyo nyekogi ki doggi nyeko ki doggi itye awinyo ci apwoyo pi lutino alip acel-li Akelo kony latin acel acel onongo ngo? Mattress. Kumeno ko? Onongo blanket. Kumeno ko? Onongo cuka. Kumeno ko? Onongo neto ber. Kumeno ko? Onongo becen. Kumeno ko? Onongo bag. Kumeno ko? Onongo buk. Kumeno ko? Onongo uniform. Kumeno ko? Onongo mat set. Kumeno ko? Onongo dish me cam pa lutino. Kumeno ko? Onongo. Jereken me pii me cito i gang kwan kumeno ko latin acel acel amiyo calo pakec gunongo. Enoni otero lim mapol oweko akelo manok nok. Next time ka akelo abilwongo omegina ni Alwongo gi bedo kacel ki wegi komi me party structure ci gi planning ni i wangi akelo pi lutino alip aryo wupok kuman ci nongo gitye ki record ngat onongo we aa in dok pe kur lawoti ma pe onongo kong dok otim ngo nong gitero kumeno ci amito ni wubed ma cwinywu opye wabimedde ki ticci enoni me konyowu. Gin mukene ma aneno kany pi lok me scholarship, amiti bene apwo lutino megina ni abedo ka yero lutino ki i pa mina noo, lutino ma mito kwan nongo diro me tic cing, me tic cing. Wacwalogi, mukene gucito gupwonyo diro me pur. Dano calo ladit Ojok, ladit Ojok, Ojoko, in ka ibitit diro ni jal, itye atic ki ngeci? Tye atic aber, wa ititi. Ojok, Ojok tye wa ki certificate ba ma oa ki i gang kal madit me pwonye. Eh? Lwonga ki nying ni Honourable Ojok Ivan. NRM oye! Rwom ojoko mete o. NRM oye! Mete. Pingo wek awaco kumeno? Ladit man aye oweko tin atye ka lwonge ni Honourable. An lawamako obila pa muno eni alwor. Ento obedo nino mo acel ki kony pa omera Robin kacel ki Bomin gubino ni a ladit MP tye ka mito bulu me minigi training i gang wa Peace Farm. Ci labongo nyweno tyena mo, ajolo tamgi dok aneno ni pwonye eni romo konya. Acito atimo training eni. Training kunu kibedo ka pwonyo jami adek mapat pat. Me acel kibedo ka pwonyo lok kom pur. I kin pur-ni an akwano lok kom puro pot dek. Pot dek-ki watye iye puro nyanya, puro kabej, puro mutungulu i kine mukene mapol ata. Ci i kombeddi ma an atye ka lok-ki, an pud dong pe dong atye ka puro mutungulu ento an atye ka pito mayune pien mayune dong tye i kin jami ma wan waromo ilo kwedgi kwowa macalo wan bulu me pa Adega Layibi. Ki bene wuye ati ki kare man me pwoyo ngat mujulu an adada i gangwa Peace Farm. Ladit Jillian apwoyi adada. Tye aye woko an atye ka nen i nyim lwak kumaeni an apwoyi ba. Ee, man eni aye en caden ma atye kwede, an apwoyowu, Rwot me polo omedowu gum. Aa, omera Bongo, lutino adi in total?